Ouais, on te présente nos S'il excuses. te plaît, laisse pas pourrir notre ville. C'est trop tard. Même si j'acceptais de vous aider maintenant, ils sont trop nombreux. Nous savons que tu peux le faire, tu es intelligent, tu es l'élève le plus intelligent de l'école, vous voyez. On te demande seulement d'essayer. Toute la ville s'est réunie et on t'a fait un gâteau. Surtout, croyez pas que vous m'achèterez avec des cadeaux. Sauf si vous m'offrez le nouveau bulldozer de chez Tonka à commande radio. C'est d'accord. Et je veux aussi des piles de rechange et le droit de jouer avec sur le parking de l'école. Accordé. Tu veux autre chose? Ouais. Kyle ne devra jamais avoir le même. Jamais! Et j'exige qu'il me regarde jouer avec le mien sur le parking pour qu'il soit super jaloux. Eh bien, on peut te promettre de ne jamais en acheter un à Kyle, mais t'es là à le forcer à te... Ah oui, bien, on le forcera à te regarder. C'est parfait. Bon, écoutez-moi attentivement. Je n'ai jamais essayé d'éradiquer autant de hippies d'un seul coup. J'aurais besoin de toutes les ressources dont dispose cette ville. Seulement, même si je devais échouer, et il y a une chance sur 1 million que je réussisse, j'aurais quand même le nouveau bulldozer de chez Tonka et le droit de jouer avec sur le parking devant quelqu'un qui sera super jaloux parce qu'il n'en aura pas. Est-ce que c'est compris? Reste où t'es, Kyle. Cartman, on n'est plus des hippies, je te jure, t'as pas besoin de nous tuer. Te tuer? Oh non, j'ai d'autres projets en tête pour toi, Kyle. Oh putain, c'est trop super, ouais! Oh tiens, Kyle, est-ce que t'as envie de l'essayer? Oh oui, c'est vrai, t'as pas le droit. Oh, regarde ça, cool!